C'est quoi cette masterclass Naruto qui vient de sortir là? Les fans de Naruto, une nouvelle vidéo du manga Naruto avec l'opening 3 Bluebird de l'anime Naruto Shippuden vient d'être dévoilée. Et c'est quoi ce Chicken Street Barbecue Miel Chicken Tandoori Naan? Je vous balance un extrait tout de suite, prenez votre dose. Cette vidéo est un miel auditif et visuel. La vidéo retrace cette relation exceptionnelle entre Naruto Uzumaki et Sasuke Uchiha. Les planches du manga Naruto qui ont été choisies dans cette vidéo, absolute cinéma. Bref, je me sentais obligé de partager ce banger avec vous. Et pour ceux qui ont raté, la semaine dernière, il y a eu une nouvelle vidéo du manga Naruto avec l'opening 5 Shalala de l'anime Naruto Shippuden. Et bien évidemment que c'était du poulet aussi, donc foncez le voir sur la chaîne YouTube Jump Channel. Voilà mes shinobi, vive Naruto et vive les bangers comme ça. Sur ce, c'était Natsu. Et à bientôt les shinobi.